Añár channel ore subscribe goró ar bell icon asé de híbare dabaibolla no fore. Kiyólla buli hoilé añí zedún niki video dim hídun onora faibolla. Beggúnore assalamu alaikum. Welcome to Rohingya English Learning General Knowledge. Lesson number 23. Lesson number 23 ana ki onar hañsé. Te sebe hoilé ódede daily use vocabulary. Toi onora bái adá hondilla hoilé ya goye añárar fottín daily use vocabulary de. Ar nai niki hen en daiba. Doya gorí onora héndilla no báfo, kiyólla hoilé añáttu ekkán plan asé hondilla. Age word tún di féle motor, fisóttu héndilla word hínore cúru gorí hondilla gorí héndilla word héndilla hondilla gorí mati aibó de. Mane hondilla gorí, esa kala English sentence, sentence hoilé cúru uggúa asé hotár mazé. Añí market or mazé zaiddiya. Añí market ot zaiyum, yián goijjum, yián goijjum, híyanore hoó de sentence. Héndilla age word ta cíki félile héndilla hotá banaibálla bicí subida, asan. Hotálla onorare uttú héndilla word ókkol diya zadde. Word héndilla diya zaibo. Zaire word iín baade cúru aibo hondilla gorí mata de, cúru hondilla gorí héndilla estemal goríbo de. Onorare cíkaiyum. Toi foila hoiyé onorare English language, Rohingya language, English zuban, Rohingya zuban. Toi ere doccán, onar hañsé doccán hotá ana giyé. Ek lombor mazé óilde Gibrail, Gibrail, Gibrail. GABRIEL, Gibrail hoilé firista. Toi dui lombor mazé óilde gambler, gambler, gambler hoilé ze tará niki zuwa kéla diye, game, ze game ókkol kéla, hárahári loi kéla de, hínore ki hoibo? Zuwa kéloya, zuwa kéloya. GAM, gam, BLER, gambler, gambler, gambler hoilé, gambler, gambler hoilé zuwa kéloya. Toi tin lombor mazé óilde garden, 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 garden hoilé bariza otóba bariza yó hoó, añára hoto bariza yó hoó, bagan ó hoó. Ze endilla gas gusala bicí gorí, gas gusala lagaiyóre hodún bariza tulé de. Ei hínore ki hoibo? Garden. GARDEN, garden, garden hoilé bariza, bagan. Toi sair lombor mazé asé de gardener. Gardener hoilé bariza lagoinna, bariza lagoiya. GARDENER, gardener, gardener hoilé bariza lagoiya. Toi fañs lombor mazé asé de generation, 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 generation hoilé handan, handan. Toi só lombor mazé óilde groom, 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 groom hoilé dula, dula. GROOM, groom hoilé dula, hondilla dula. Endilla añára tu giya hoó de ri, añára tu no dula hoó de. Ze tará niki biya tiya goittó za diya, dula duli, itarare hoó de, morotfuare ki hoibo? Groom, groom hoilé dula. Toi ere maiyafuaye asé de asé, maiyafuaye ibare bride hoó. Iba aiyér lesson or mazé dehá zaibo. Toi hát lombor mazé óilde ground, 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 ground hoilé zobin. GROUND, ground, zobin. Toi ancto lombor mazé óilde grave, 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 grave hoilé hobor. Zeneni manúic hodún, manúic añára endilla hoborstanor mazé endilla hobor nai, hoborstanor hoborore hoó de grave. GRAVE, grave. Hobor, hobor. Mane dohon gora de hínore hoó de hobor. 9 lombor mazé óilde guest, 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 guest hoilé gorba otóba meheman. Toi 10 lombor mazé óilde grass, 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 grass hoilé ker, guru moicór hodún ker háibo, kilar ker, ze honó kessú keroré hoó de grass, GRASS, grass. Grass hoilé ker. Acá gorí onorá beggúne bála gorí buzí faijjó. Onoráre cúkuriya añár video saidé híyanolla. Toi onorá subscribe goríba, subscribe goitté tiya no laibo, honó kessú no laibo, lal button uggwá diba, dabaile óibo. Toi subscribe goillé onor hañsé añí zedún video fathai YouTube mazé onor hañsé zaiyóre notification hoó de, ei notification híba tuáñr phone mazé zaibo, phone mazé zaile mottor bana one híba click goríyore ei video sai faribá. Toi onorár future lla bála óibo.